Solitude. J'avais l'habitude d'être seule, là, assise sur le bord du toit, ayant pour seule compagnie ma cigarette. Celle-ci s'amenuisait au fur et à mesure que je la consommais. Je sentais la fumée envahir mes poumons et me provoquer un bien-fond indescriptible. Le vent fouettait à mon visage tandis que je respirais à plein poumon l'air frais de la nuit. J'avais froid, mais je m'en fichais éperdument, cette sensation m'importait peu. Cela faisait un long moment que j'étais là, à attendre celui qui avait malheureusement réussi à faire battre mon cœur pendant un certain temps. Celui qui avait pu m'aimer et me faire aimer. Celui qui m'avait supporté pendant mes crises de colère et m'avait prouvé sans cesse qu'il m'aimait. Celui qui avait juste emprisonné mon cœur dans une cage et l'avait broyé, déchiré, détruit en mille morceaux avant de me quitter. J'avais voulu le voir pour lui annoncer une grande nouvelle, qu'elle allait sûrement bouleverser sa vie. Enfin, c'est ce que j'espérais maintenant. Souriant, je ne me retournai pas quand j'entendis des bruits de pas derrière moi. Prenant ma cigarette, je la portai doucement à mes lèvres, tirai un bon coup et rejetai la fumée par le nez. Je balançai la tête en arrière et commençai à dire « Tu es finalement venu ». Il n'y eut pas de réponse immédiate. Fronçant les sourcils, je fixai intensément les lumières de la ville. De là où j'étais, je pouvais voir les gens rentrer chez eux, bras dessus, bras dessous. Certaines personnes s'embrassaient avec joie et puis le bonheur. Dégoûtée et agacée, je me tournai à demi vers mon ancien amant. « Tu ne m'aimes vraiment plus ? Ne... Veux-tu pas recommencer, nous deux ?» Nicolas, commença-t-il. « Je pensais que tu m'aimais vraiment. » Je t'aimais avant, Nicolas, avant que tu ne deviennes ce que tu es maintenant. Je n'aimais absolument pas l'entendre prononcer mon prénom. Vexée, je commençais à bouder et fixer la terre ferme. On était si haut. D'habitude, j'avais le vertige de que je dépassais les 5 mètres de hauteur, mais là, pour je ne sais quelle raison, j'étais assez fascinée par la hauteur. Je ne savais pas quoi faire. Troublée, je me tournais complètement vers mon ancien amant. Rejetant mes cheveux en arrière, je le fixais longuement. Il était extrêmement grand, mais j'aimais ça. Ses cheveux blonds se faisaient maltraiter par le vent qui se faisait de plus en plus fort. Un t-shirt moulait parfaitement son corps à la limite de la perfection. Son jean déchiré lui allait à ravir et cela m'excitait énormément. J'avais eu une petite pensée mourante pour son petit cul aussi blanc que Voldemort. De plus, j'hésitais à le regarder droit dans les yeux parce que j'avais peur de voir son visage qui m'avait tant manqué. De voir ses yeux bleus me fixer avec dégoût. Je ne voulais pas voir le dégoût qu'il éprouvait pour moi ou la pitié qui pouvait y apparaître. Je ne voulais pas qu'il ait une mauvaise opinion de moi, même si tout semblait montrer qu'il était trop tard. Alors, ne comprenant pas ce qui se passait, je jetai ma cigarette, écartai les jambes et les bras et fis un dernier sourire, osant planter mes yeux sur celui que j'avais osé aimer avec une désinvolture soudaine. Je me laissai tomber, en arrière en fermant les yeux. Avant de sombrer, j'entendis un cri mais je m'en fichais. J'avais l'habitude de voler jusqu'à ce que j'atteigne le point du non-retour et que je me fasse avaler par un trou noir.